Halo teman-teman, bagaimana kabar kalian? Semoga dalam keadaan sehat selalu ya. Ya, pada video kali ini saya akan kembali membawakan sebuah kisah horor lagi. Di mana pada kisah kali ini menceritakan sebuah rumah megah, namun meninggalkan kisah-kisah mistis yang merebak di kalangan masyarakat sekitar. Mau tahu cerita selengkapnya, apa yang terjadi dengan rumah ini dan siapa sebenarnya pemiliknya? Tonton video ini sampai ya. Rumah hantu Darmo. Ya, meski meninggalkan kesan yang mewah, namun ternyata rumah tersebut sama sekali tidak terawat. Bahkan atapnya pun sudah tidak ada, hanya menyisakan pilar-pilar tembok serta semak belukar yang ada di sekitar rumah. Semak belukar tersebut tak hanya tumbuh di sekitar halaman, melainkan di bagian dalam juga, termasuk lantai atas dan lantai bawah. Rumah tersebut juga menyisakan kondisi tembok yang sangat miring. Ada berbagai tulisan dan warna-warni cat yang tersebar di seluruh pilar. Konon kabarnya orang-orang yang melewati rumah hantu tersebut selalu merasakan hal-hal mistis dan kejadian-kejadian aneh. Ada terdapat beberapa versi yang berhubungan dengan legenda rumah hantu Darmo. Namun yang paling populer adalah kisah tentang penghuni rumah tersebut yang konon dulunya pemiliknya memiliki perjanjian dengan makhluk halus atau yang biasa disebut pesugihan. Dipercaya bahwa pemilik rumah hantu Darmo sebelumnya sangat sukses dan kaya, namun kekayaan tersebut harus dibayar dengan tumbal tiap malam Jumat. Tumbal yang diminta haruslah manusia dan tidak bisa diganti dengan hewan. Suatu hari keluarga rumah tersebut memiliki keinginan untuk menghentikan pesugihan ini. Oleh karena itu, mereka pun tidak memberikan tumbal lagi. Akhirnya keluarga tersebut pergi dengan menggunakan kapal laut pribadi. Namun di tengah perjalanannya, kapal tersebut tenggelam. Entah kecelakaan biasa atau masih ada hubungannya dengan makhluk halus. Tak ada yang mengetahui dengan pasti. Konon kapal pemilik rumah tersebut bahkan belum ditemukan. Hingga akhirnya di rumah tersebut menyisakan seorang pembantu dan juga baby sister yang kabarnya dua orang perempuan tersebut tewas dibunuh. Dan anehnya, hingga saat ini tidak diketahui pasti siapa pelaku pembunuhannya. Rumah tersebut pun menjadi kosong sejak tewasnya dua pekerja yang ada di sana. Pada tahun 1997, rumah ini terbakar tanpa sebab. Namun menurut penuturan para warga, mereka tak heran jika rumah itu terbakar karena rumah itu memang dikenal dengan banyaknya hantu. Banyak hal aneh yang membuat warga sekitar ketakutan. Mereka kerap melihat menampakkan wanita dengan pakaian putih layu yang berdiri di sekitar rumah hantu Darmo. Kondisi yang menyeramkan tersebut mengundang rasa penasaran. Jadi tak heran jika warga ingin melakukan uji nyali dengan mengunjungi rumah tersebut. Dan sesuai dugaan, salah satu warga yang memiliki kemampuan indera keenam melihat sosok besar dan ada pula sosok harimau yang ada di sekitar rumah. Hingga saat ini, baik satpam maupun masyarakat setempat sama sekali tidak tahu siapa sebenarnya pemilik atau pewaris rumah tersebut. Hingga bangunan mulai berlumut dan hancur, rumah yang dulunya megah kini menjadi salah satu destinasi wisata horor bagi para pelancong yang datang ke Surabaya. Itulah salah satu kisah horor rumah hantu Darmo. Ya sebenarnya gimana ya, mungkin salah satu dari kita juga sering ya sebenarnya ngelewatin salah satu rumah. Jadi rumahnya itu besar tapi kayak rumah yang gak terawat gitu teman-teman. Kayak rumah-rumah yang udah tinggalin berapa puluh tahun. Padahal rumah-rumahnya rumah-rumah besar teman-teman. Pasti kalian juga pernah kan ngelewatin tempat-tempat kayak gini. Jadi rumah besar yang kayak udah gak terawat, banyak coretan-coretan, udah banyak lumutnya, kaca-kacanya udah pada pecah, rumah-rumah terbengkalai, tapi rumahnya rumah besar. Pasti diantara kita juga sering atau pernah ngelewatin rumah-rumah kayak gitu. Dan emang kayak gimana ya, kayak nuansanya tuh nuansa beda gitu, kayak ngelewatinnya tuh ngerasa aneh dan ya mistis aja gitu. Dan nggak tahu ya, mungkin isinya juga isi-isi ya jin-jin dan para makhluk halus. Dan sebenarnya di benak saya sempat terpikir, sebenarnya siapa sih pemilik rumah ini? Apa emang mereka ngebiarin aja gitu rumahnya? Padahal rumah-rumah besar teman-teman, tingkat 2, tingkat 3. Cuma ya itu dia, banyak sekali rumah-rumah kayak gitu yang terbengkalai. Dan emang kita kalau ngelewati rumah itu tuh kesannya kayak kesan angker ya, kesan mistis, gak enak gitu. Apalagi banyak pohon-pohon di sekitar rumah itu kan. Ya itulah salah satu kisah horor rumah hantu Darmo. Mungkin bagi kalian yang tinggal di Surabaya, kalian pernah dengar cerita ini, atau mungkin kalian pernah lewat di sekitar rumah ini, letaknya di Surabaya ya. Ya mungkin itu dia kisah rumah hantu Darmo. Mungkin kalian warga Surabaya yang pernah dengar cerita ini, bisa komen di bawah, bener gak keberadaan rumah ini ada di Surabaya. Oke lah teman-teman, cukup sekian aja video kali ini. Jika kalian berkenan, kalian bisa like, komen, dan share video ini. Dan kalian juga bisa subscribe channel saya agar saya bisa tembus 1000 subscriber. Dan biar saya juga bisa semangat lagi buat kontennya, bisa lebih rajin lagi. Oke, kalau gitu kita ketemu lagi di video selanjutnya.